Los nombres italianos destacan por su musicalidad y elegancia. Italia tiene una rica tradición en nombres que combinan historia romana, influencia religiosa y la belleza del idioma italiano. En este video te presento 50 nombres italianos hermosos para niña, cada uno con su origen y significado especial. Son nombres que transmiten pasión, cultura y el encanto característico de Italia. 50 nombres italianos para niña con significado. Alessandra, de origen griego, es la variante italiana de Alejandra, muy popular en toda Italia. Significa defensora de la humanidad. Francesca, de origen latino, es la forma femenina de Francesco, el santo patrón de Italia. Significa mujer libre. Giulia, de origen latino, es la versión italiana de Julia, relacionada con la antigua familia romana Giulia. Significa consagrada a Júpiter. Chiara, de origen latino, Santa Chiara de Asís fue discípula de San Francisco. Significa clara y brillante. Sofía, de origen griego, muy popular en Italia y en todo el mundo. Significa sabiduría. Valentina, de origen latino, deriva del nombre romano Valentinus. Significa valiente. Beatriz, de origen latino, popularizado por Dante Alighieri en la Divina Comedia. Significa la que hace feliz. Isabela, de origen hebreo, variante italiana de Isabel, muy común entre la nobleza italiana. Significa consagrada a Dios. Giulia, de origen griego, es la versión italiana de Georgia. Significa agricultora. Martina, de origen latino, relacionado con Marte, el dios romano de la guerra. Significa guerrera. Aurora, de origen latino, en la mitología romana era la diosa del amanecer. Significa amanecer. Elisa, de origen hebreo, forma corta de Elisabetta, muy popular en Italia. Significa Dios es mi juramento. Dreta, de origen griego, forma corta de Margherita, popular en el norte de Italia. Significa perla. Lucía, de origen latino, Santa Lucía de Siracusa es muy venerada en Italia. Significa luz. Bianca, de origen germánico, muy común en Italia, relacionado con la pureza. Significa blanca y pura. Carlota, de origen germánico, es la versión italiana de Carlota. Significa mujer libre. Helena, de origen griego, nombre clásico italiano relacionado con Helena de Troya. Significa resplandeciente. Ginebra, de origen celta, es la versión italiana de Ginebra, popular en el Renacimiento. Significa blanca y suave. Serena, de origen latino, relacionado con la serenidad y la tranquilidad. Significa serena y tranquila. Viola, de origen latino, nombre de flor muy popular en Italia. Significa violeta. Camila, de origen latino, en la mitología romana era una guerrera virgen. Significa mensajera. Estela, de origen latino, relacionado con las estrellas. Significa estrella. Ariadna, de origen griego, versión italiana de Ariadna, de la mitología griega. Significa muy pura. Victoria, de origen latino, relacionado con la victoria y el triunfo. Significa victoriosa. Caterina, de origen griego, Santa Caterina de Siena es patrona de Italia. Significa pura. Ya hemos visto 25 nombres italianos hermosos. ¿Cuál te ha gustado más hasta ahora? Escríbelo en los comentarios. Y si quieres ver más videos como este, suscríbete y activa la campanita. Ahora vamos con la segunda mitad de esta lista. Fiorella, de origen latino, diminutivo de fiore, muy popular en el sur de Italia. Significa pequeña flor. Daniela, de origen hebreo, forma femenina de Daniel, común en toda Italia. Significa Dios es mi juez. Antonella, de origen latino, diminutivo de Antonia, relacionado con la familia romana Antonia. Significa invaluable. Gabriela, de origen hebreo,
versión italiana de Gabriela, significa fuerza de Dios. Ludovica, de origen germánico, versión italiana de Luisa, nombre de varias santas italianas, significa guerrera gloriosa. Margherita, de origen griego, nombre de la margarita en italiano, significa perla. Paola, de origen latino, forma femenina de Paolo, muy común en Italia, significa pequeña. Rafaela, de origen hebreo, forma femenina de Rafaele, significa Dios ha sanado. Teresa, de origen griego, Santa Teresa de Ávila es muy venerada en Italia, significa cazadora. Verónica, de origen latino, relacionado con la vera icona, la verdadera imagen de Cristo, significa portadora de la victoria. Adriana, de origen latino, relacionado con el mar Adriático, significa procedente de Adria. Cristina, de origen latino, relacionado con Cristo y el cristianismo, significa seguidora de Cristo. Donatella, de origen latino, forma femenina de Donato, significa regalo de Dios. Federica, de origen germánico, versión italiana de Federica, significa gobernante pacífica. Hilaria, de origen latino, relacionado con la alegría y el júbilo, significa alegre. Lorenza, de origen latino, forma femenina de Lorenzo, muy tradicional en Italia, significa coronada de laureles. Mirela, de origen hebreo, forma italiana diminutiva de Miriam, significa amada. Nadia, de origen eslavo, adoptado en Italia en el siglo XX, significa esperanza. Octavia, de origen latino, relacionado con el número 8 en latín, significa octava. Patricia, de origen latino, relacionado con la nobleza romana, significa noble. Renata, de origen latino, relacionado con el renacimiento espiritual, significa renacida. Silvia, de origen latino, en la mitología romana era la madre de Rómulo y Remo, significa del bosque. Valentina, de origen latino, relacionado con la fuerza y la valentía, significa valiente. Viviana, de origen latino, relacionado con la vida y la vitalidad, significa llena de vida. Alesia, de origen griego, variante de Alessandra, muy popular en Italia moderna, significa defensora.